makosana pa chambiri tikusera bwino nkhani yokhuza ndi xenophobia kapena kuyankhula kuti mchitidwe wa nkhanza umene nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za maiko ena. Paja tikatsata bwinobwino nzika zimene za dziko la South Africa zikunenesa kuti nzika za maiko ena zituluketo kuchoka ku dziko lawo ngamaka pamene akunena zonati nzika za maiko enawo zikumabweresa pressure ku social service imeneno nzika za dziko la South Africa zimene akulandira kuchoka ku boma lawo. Komanso maforeigners akuti akutenga ntchito nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino mpaka nano zinafika paja posakhala bwino kuti nzika za dziko la South Africa zinayambato kupha anthu titha kusimikiza kuti anthu angapo anaphedwa. Nzika za dziko la Mozambique zinaphedwa kumeneko malipoti ake ambiri takhala tikuwatsata bwino apo osatira zimenezi zikuona kuti pressure inakula kwambiri makamaka ku dziko la South Africa. Atsogoleri kumeneko analandira pressure kwambiri kuchokeranso ku maiko ena kutengera ndi mmene magazi amenewa akuchitira zimene zinapangisa zona kuti lero mtsogoleri wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa ankhuleto kuyankhulapo pa zimene zikuchitikazo chenjeza makamaka ma private citizens amenewa kuti no sakuyenera kutengera malamulo m'manja mwawo choncho ndikuphwanya malamulo. Tatene tioneneko zimene ayankhula Ramaphosa kenako tipiteni nkhani ndi chongo tithe kuitsata bwinobwino. Must make it clear that only the authorized government officials may act against violations of the law, including violations of our immigration laws. No other person is allowed, for example, to confront someone in the street, in the pathways of our country to demand proof of identity. Chabwino tamva komanso taona zimene ayankhula Cyril Ramaphosa pamene akuchenjeza makamaka nzika zimenezi kuti no kumeneko kuli malamulo leka nkhani zokhuza ndi immigration kuli ma department amene amathana ndi nkhani za immigration kuthandizana ndi apolisi komanso ma agencies osiyanasiyana amene amakhala akuthana ndi nkhani ngati zimenezi. Nde ma private citizens sakuyenera kutengera malamulo m'manja mwawo kutero choncho ni mlandu zomweno zosatira zake kutheka kuti makosana amene amakhala akuchita zimenezi atha kukathera kuchitoposi ngati pa zimene amayankhulazi ngathe kuzikwanirisa. Nde tikatsata bwinobwino timagulu timene timazitchula kuti ma vigilantes timene timasogozedwa ndi anthu ngati Jacinta Zuma ndi gulu lake lija limene limadziwika kuti March komanso kuli kagulu kenake kamene kamazitchula kuti Operation Dudula. Nde kuli mbala zina zake zimenenso zimakhala zikusogolera timagulu timene mbala zimenezo ndi kuti achina Ngizwe Mchunu ambiri tikumutsata bwino Ngizwe Mchunu ujayo amene analimbana ndi legend wa ku Malawi Ali Kaka Chinemba. Paja Ngizwe Mchunu ankafuna Ali Kaka Chinemba atuluse zikalata zokhalira dziko la South Africa. Ndi nkulu amene paja tikutsatira bwino kuti anamuchenjeza kuti sakuchita nawo zoposazo. Ngizwe Mchunu alibe udindo oti angamufunse nkhani zokhuza ndi mapepala ndi zina zotero. Ndeso paja kuti tianyamata ngati Mr Donation Pekeyo Mthakati ndi amene amakhala akusokoneza nzika za maiko ena kumeneko kulimbana pameneno akhala kwathamangisa malo amene amakhala akusaka nsipo piliwira zokhazonso mpakana anachita kufika ma street nkhani zake ambiri takhala tikutsata bwino mene zakhala zikuyendera kumeneko. Nona makamaka mene zinachitika ku Western Cape abaleto amene anali kumeneko zinthu zake zinali mosakhala bwino makamaka kumadera ngati Claremont maso Gansback kumeneko situation sinali bwino. Maforeigners anathamangisidwa nyumba zimene machita lente kumeneko kusiya katundu wawo chani onyamula ena zovala. Tinaona nkhani zake amene zinakhala zosakhala bwino zosayenda olo mpang'ono pomwe kuchita kuthawira kukhala mashelter makamaka ambiri natsata bwino kuti anali pa Stanford Community Hall pameneno akhala akudikirira kuti ma authorities awapange repatriate kumeneko. Ndiso taona nkhani zake amene zakhalira kuti authorities kudziko Malawi atumizatu ma transport kumeneko amene anyamula nzika zokwana 150 za dziko la Malawi zimeneno ndikuyankhula pano zili munsewu kubweratu ku Malawi. Naonanso chikalata chimenecho chimene boma anatulusa kuti anthu amenewa akhala akudosa Mozambique ambirato Zimbabwe ndekuti nokulowa Mozambique kukatulukira ndate kumwanza boda akachoka kumeneko akhala akufika Kamuzu Stadium neno aboma akhale akupitiriza ndi nkhani yokhuza ndi ma logistics kuti anthu amenewa akhale akupita kumene amachokera ku dziko la Malawi. Ande pali chiyembekezo kuti anthu amenewa ndekuti Monday pa 8 June chaka chimene cha 2026 ndi nthawi imeneno makamaka ndi tsiku limene akhale akutulukira ku Malawi imene nkhani zake zikuyendera. Ndesi tikutsata bwinobwino kuti pa zimene
pamene ayankhula a Cyril Ramaphosa akhala akuzipanga implement zimenezi lino anthu amene wawo asapitirize kuchita mchitidwe umene amakhala kuchita makato kuphwanya ufulu anthu powapha kuwavulaza ndi zina zotero kuwabera katundu awo timonanso umene zimakhalira madera ambiri ma sponsorship abedwa katundu kumene kusika za maiko ena zabwerera maiko kwawo kuti zili empty handed after ndi kuti atamenya ma savings kumenya ma investments osiyanasiyana kudziko kumeneli abwerera ali chimanjamanja taona makamaka amene zachitikira magazi aku Ghana nawonso pajanyamuka kumeneko abwereratu kuzikula kwawo. Of course magazi aku Ghana ndi nkhani imene osakuyesiyasiya akunena zoti apanga zothekera zina zisonse nzika zimenezo zilandire kuti amisozi awabwezere zinthu zimene awonongeredwa ndi nzika za dziko South Africa ndi mmene nkhani zake zikuyendera paja zikuona kuti nkhani imene yabweretsa tension pakati pa maiko amene wa Ghana ndi dziko limene South Africa zisata bwino nkhani zake amene zikuyendera. Konse mu video ina yake tibwerano ndi full detail ya tension imeneyi pamene zilili padakali pano anthu amene wakunena kuti sakunena ndi diso labwino makamaka nduna kumeneko ya international affairs kuchoka ku dziko la South Africa amene ndi Leonard Lamola maso nduna ya Foreign Affairs kuchoka ku dziko la Ghana kumeneko zikunena kuti zafika posakhala bwino sakunena ndi diso labwino nkhani imeneyi. Ndipo paja magazi amene wa dziko la South Africa makati magulu tambava limene limene kuzitchula kuti vigilantes akunena zona kuti pa 30 June ndi tsiku limene nzika za maiko ena zikunena kuchoka ku dziko la South Africa kutenga nimene anayankhulira paja kuti anapereka ultimatum imene ndiye sitikudziwa zona kuti ma authorities kumeneko akhala akuzipanga hando motani kutengeranso nimene ayankhulira amene Cyril Ramaphosa kuti khaya kuzakhala crackdown kulimbana ndi magulu timeneti kuti akhala akumangidwa magazi amene angayerekeze kutenga malamulo m'manja mwawo potenga nimene ayankhulira pamene zoti zikhala zikuyenda motani. Koma monga amene tafotokozera kale kuti amayankhula zimenezi kumene pa ground zimachitika zosiyana omwe akhala akubwera kumaziyankhula panonaso akuluakulu achipani chija cha ANC imene ndi cholamula padakali pano pa dziko limene South Africa akhala akuchenjeza ti magulu timeneti kuti akhala akumandizirango koma pamene akutengera malamulo m'manja mwawo kumano zinthu zimenezo zimaoneka kuti sizichitika motero. And threaten violence. Who are you? In a democratic state, express your views, criticize government about its ineptness, quote unquote, in dealing with matters of illegal immigrants. But don't call for violence in our country. We know what violence can do. You can go to TV and say that on such and such a date, if you don't move mountains, you will see what will happen. Nkhani zake ambiri timatsala bwino zikuoneka kuti nkhani imene ikuvuta kwambiri ndi azisankho zimene zichitika mu chaka chimene cha 2026 zikuoneka kuti magazi andale amenewa kumanjenjemera kwambiri kunjenjemeratu kunzika zawo kuti angoyerekeza kupanga crackdown kutheka kuti pa zisankho zimenezo mwina mwayi osapasanso voti kuzakhala ovota ndi chifukwa chake kumangolekerera zinthu ngati zimene zimachitika kumayankhula zina pano zikafika pa ground kumachitikanso zinthu zina. Ndi Malema yekha Julius Malema uja wa EFF uja ndi amene amaoneka kuti salabada paja wakhala kuyankhula nthawi ndi nthawi kunena zona kuti iye sakunyengerera china chilichonse azamuvotera kasa zamuvotera koma zimenezo alibe nazo ntchito pano maufulu anthu akuyenera kusamalidwa kwambiri sate chifukwa choti munthu ndi wakuda pameneyo ndikuti azizunzidwa ndi nzika zimene za dziko la South Africa ndi iye zamavoti alibe nazo ntchito. Titha kuonanso zimene anayankhula masiku apitawo Julius Malema kamaka ndi mmene akuchita magazi amene akuti osamuvotere alibe nazo ntchito. And really I can't be asked about Limpopo. I don't care about Limpopo. I don't care about Limpopo. I don't care about Gauteng. Whether EFF is voted for in Limpopo, so what? What must I do? What does that have to do with me? I'm not a regional leader. I'm international. I can walk into any country. You'll think Michael Jackson, the showstopper, has arrived. In the whole continent. So you're telling me about Limpopo, what? Chabwino tamva kumasota ona zimene anayankhula mbuyo a Julius Malema amenetu ni munthu mmodzi amene amaonesa kuti ingira kumbuyo zigawenga zimenezi kwati magulu timene tikamachita zimenezi timakhala kuphulira ndalama kuseriko amene akuopseza nzika za maiko ena zina zimakhala zikupereka ndalama nokhoza ndi ma donations ambiri tikutsata bwino makamaka zimetakati anakhala kuyankhula mbuyo amene amati afune ma donations kuti anyamata ake akhale akudya ndimene nkhani zake zimakhala zikuyendera maso tikatsata bwino even mu speech imene anayankhula Cyril
Ramaphosa akuonesa zonena kuti akuzindikira zoti mtundu wa Chizulu ndi umene uli ndi vuto kwambiri umene umachititsa zisokonezo kwambiri ku dziko la South Africa. Ndiso potengeranso ndi imene Dudula anapangira post pa tsamba la mchezo la Facebook akuona kuti sanakondwe ndi zimene anayankhula Cyril Ramaphosa akunena zonoti akupanga target mtundu umene wa Chizulu. Pano potengera ndi imene situation ili pa ground ndi zoona kuti mtundu umene amagaye oti ambiri ndi alesi otinso ku skulu ndi kuti ndi zero anazolowera kuti azipatsidwa zinthu mwaulere osagwira ntchito. Potengera kuti dziko lawonso likuona kuti likumana ndi economic pressure kuti akwaniritse zonse zofunikira kuti athandize anthu amenewa zikuona kuti zikukanika zomwe zapangisa zonati anthu amenewa zikhano akupanga ma demonstrations amenewa kunamizira ma foreigners. Imene monkhani zake ndi imene zikuyendera sizoti mwini maganizo pa nkhani zimenezi kuti maganizo amene walipo muthufutoza comment section kumati kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.